siis on sellel inimesed kord aastas, et aga viljame, et on tulema nagu ja võetsid sõpidu ja tegema selles otanud. Üks väga vinge mütse on minu käes, siin mütsi peal on tikandeid, siin mütsi peal on igasugused asju pressitud. See on üks sükkune tõsine lugu, lisaks sellele on see üks lind ja see lind ei ole mitte tavapärane kalamäe varmane, vaid see on miski päris lind. Kutsutaks intervjuule selle mütsi saab Tarmo Kivimägi. Kuidas sinu nimi on? Indrek, sa oled Pärnu peal kaunud. Tallinnast. Sa olid Tallinnast ja sul on kindla plaan saanud, mis on kõrgeest ja arvanud, et sa on kindla plaan. Kõik, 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 kõik